Dan bermula meumasalah persamaan volume atau timbangan atau sukatan, terserah. Masalah ukuran diiktibarkan pada sukatan akan sukatan dan pada yang ditimbangkan akan timbangan. Jinoe nyang pada teutak nyang keu nyan. Bak jinoe ka jiubah-ubah tu. Leumo ka jibunoe kilo. Hai boh leumo. U ka meukilo, boh u ka meukilo, kali boh. Padi ka meukilo, uroe jih meusukat. Jadi, peubloe sadum-sadum. Meunyoe nyang saban, sadum-sadum. Sadum ngon peue? Meunyoe atra geutimang, sadum timbangan. Meunyoe atra geusukat, sadum sukatan. Walau hana sadum timbangan. Meunyoe atra geutimang, sadum timbangan. Walau hana sadum sukatan. Peue makna geutimang geusukat? Meunurot adat. Nyang barang nyan masa Rasulullah tu jih peue geutimang, peue geusukat. Meunyoe geusukat, ka keuh ngon sukatan. Meunyoe timang, ka keuh ngon timbangan. Meunyoe meunan, tatuka breuh ngon breuh nyoe sukat. Sebab masa Rasulullah sukat, kan? Jadi, hana jeuet sadum timbangan. Tuka breuh ngon breuh. Hana breuh tatuka breuh ngon breuh meusaban-saban, na. Breuh tuka ngon breuh. Padé bijéh? Padé bijéh tuka ngon padé hana bijéh. Nyan harôh sadum sukatan sadum bukan timbangan, walau hana sadum timbangan. Maka bermula barang nyang tasukat hana jeuet tapeubloe seubahagian jih deungon seubahagian laén nisbah timbangan. Nyan, hana peubloe timbang. Breuh padé, breuh di padé, atra nyan atra geusukat, nyoe hana tatimang. Kon hana sah tapeubloe jinoe untuk tatimang. Meunyoe jinoe tapeubloe ngon péng sah. Sabe-sabe droe beusadum hana sah. Dan hana meularat beserta bersamaan pada sukatan bak surah atra geusukat oleh leubeh kureueng timbangan. Tasukat 16 aré padé ngon 16 aré sinalih, sinalih. Saboh tong, saboh tong. Tuka. Saboh tong gobnyan 20 kilo, saboh tong geutanyoe 18 kilo, ya, saboh boh. Leubeh timbangan dan saboh surah, rasa sukatan nyang mupah. Dan bermula nyang mauzun, hana jeuet tapeubloe seubahagian jih deungon seubahagian laén secara sukat. Nyoe atra timbangan lagée méuh meusti. Méuh. Nyan di masa Rasulullah geusukat, geutimang, inoe pih timang. Tapeubloe méuh ngon méuh nyan jeuet tasukat, siaré méuh ngon siaré méuh jeuet. Saboh mok méuh, saboh mok méuh jeuet. Tapi harôh ngon timbangan. Ya. Dan hana jeuet meularat beserta bersamaan pada timbangan, meunyoe atra geutimang sajoe oleh leubeh kureueng pada sukatan. Timang sikrek méuh, watée tasukat saboh mok, sikrek tu dua boh mok. Nyan hana peue-peue. Teuma peue nyang iktibar? Wal muktabar, dan nyang iktibar pada keadaan sesuatu jih peue geutimbang, peue geusukat, nyoe bak keubiasaan adat ahli Hijaz. Di kon ahli Turki, kon nanggroe laén, bu ureuëng Arab. Bak masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, putra nyan. Kurma geutimang, peue geusukat, geusukat, sukat. Jadi timang. Jadi, tuka kurma, kurma, iktibar masalah jih bak sukat. Gandom geusukat, breuh padé geusukat, geusukat. Meunyoe geutimang, ka keuh geutimang, nyan di masa Rasulullah. Bahkan karena jelas bahwa sungguhnya atra nyang kebiasaan bak Rasulullah itu nyang kalon dari Rasulullah demikian dan ka geutetapkan lagée nyan. Berarti nyang jipeubuet lé ureuëng bak masa Rasulullah teuka bersamaan, breuh nyan bersamaan bak ukuran jih. Ukuran peue? Kalon breuh masa nyan masa Rasulullah sukat-sukat. Dan kadang-kadang Rasulullah sukat-sukat, berarti bersamaan nyang ka geuakui lé Rasulullah adalah bersamaan pada sukatan. Maka jikalau ipeudatang lé manusia seubalik demikian, maka hana iktibar dengan peudatang mereka itu. Ipeugah bid'ah. Ihdas man ahdatsa, man ahdatsa. Diciptakan laén lé manusia. Bak breueh ka ipakat sukat jinoe, bak padé ka ipakat sukat. Nyan hana iktibar bah. Bak masa Rasulullah kalon peue. Maka inoe hana geujeulaih peue-peue masa Rasulullah nyan, peuriksa keudroe bak teumpat laén, toe-toe nyang geusukat, toe-toe nyang geutimang Rasulullah mungken hana geupeugah. Wa ma juhila, dan barang nyang hana dikeutahuikan. Adakah na ianya barang itu geusukat ataupun geutimang pada masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annahu kana yuzanu fi ahdihi. Nyang bahwa sungguh na lah barang tersebut, na ianya itu, apa, hana dimaklumkan, seperti bahwa na lah, seperti bahwa disukatkan ataupun apa, tidak diketahui adakah na ia sukat ataupun geutimang pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Annahu kana yuzanu fi ahdihi marratan wa yukalu ukhra, wa lam yaghlib ahaduhuma, aw lam yakun fi ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yura'a fihi adatu baladil bai' wa qilal kailu. Barang nyang dijahilkan, artinya hana geuteuketahui peue keuh barang nyan bak Rasulullah geutimang atau geusukat, ataupun geutimang meujan-jan na geusukat meujan-jan. Hana salah ghalib salah saboh keduanya, ataupun hana barang nyan bak masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lagèe boh kayèe jinoe, peue boh inoe. Ih, gayo, peue boh. Peue boh nyang daprom lam ie. Posma, posma, boh pukat. Rasulullah, boh kasma. Kasma. Mungkin hana masa Rasulullah, peue tatimang, peue takurang. Nyan kiban. Nyan yura'u fiha adatu baladil bai'. Dipeliharakan pada barang tersebut akan adat nanggroe geubloe. Inoe peue geubloe boh kasma nyan jigayo timang ka, pakai timangan. Di barang nyang jahil, arti jih hana tateuduek. Ha, hana tateupeue peue na, peue hana. Ataupun cit na masa Rasulullah, tapi meujan-jan geutimang, meujan-jan geusukat. Hana jeulaih. Hana ghalib geutimang, hana ghalib geusukat. Meunyoe ghalib geutimang, geupakè timangan. Meunyoe ghalib geusukat, geupakè geusukat. Nyoe hana ghalib. Hana ghalib sapeue, hana geutimang pih na. Geubileueng pih na, geuboh u jinoe, timang pih na, bileueng pih na. Nyang pakriban, nyang geupeulara adat nanggroe peubloe. Nanggroe nyang tapeubloe nyan kiban na pakai biasa geutimang, ka geutimang, sukat ka keuh meumasalah pasukan. Wa qilal kailu, dan keuki pakai timangan laju, pakai sukatan, sukat laju. Pakon, lianna aksaral mat'umat fi ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam makilun, karena kebanyakan makanan pada masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam geusukat mandum. Kurma geusukat, anggor geusukat, bandum geusukat, geusukat. Jadi dak geutimang, meuh nyang geutimang. Wa qilal wazan, peundapat nyang keulhèe geupakai timangan, li'annahu ahsar wa aqallu tafawutan, karena timangan nyoe leubeh teutabet, leubeh paih ukuran bak timangan. Dan leubeh kureueng nisbah, dan sangat kurang beda. Tafawutan beda, perbedaan. Bila timangan kadang-kadang niet that beda. Pun niet that tafawut, hana le, hana jiôh perbedaan nyoe tatimang. Nyoe sadu bak timangan nyang watèe tatukat hana jiôh beda. Wa qila yatakhayyaru, dan keuki jipiléh tanggalak bainal kaili. Jadi peuet boh peundapat. Peundapat pertama, peue nyang ka biasa bak gampông nyan. Peundapat nyang keudua, geusukat. Peundapat nyang keulhèe, geutimang. Peundapat nyang keupeuet, piléh ju sabab ka khilaf sabab. Jadi peundapat nyang keupeuet, hana cok peundapat nyang keudua, hana cok peundapat nyang keulhèe, hana cok, hana nyang laén, piléh ju. Jadi peundapat nyang keupeuet umum that. Pakon li ta'adudi wajhaihima, karena hana teutu'oh alasan dua boh qil nyan karena seimbang. Karena seimbang alasan keduanya dua boh pendapat. Nyang peugah geupakèk sukatan pih na alasan, nyang peugah pakèk timbangan na alasan. Jadi alasan ureueng nyan mandua karena sadum cok salah saboh, hana peue. Pendapat nyang keupeuet nyoe geuyue piléh di antara pendapat nyang keulhèe ngon pendapat keudua. Alasan karena alasan ureueng nyan seimbang. Wa qila, ya, kana ilm. Pendapat nyang keulimong, in kana lahu aslun u'tubira asluhu fil kaili wal wazni fi. Fa ala hadza dunu simsim makilun wa dunul lauzi mazunun wal khilafu fima idza lam yakun akbara jurman minat tamar. Fa in kana kal baid fal i'tibaru fihi bil wazan jazman wa sawa'un makil al mu'tadu fi asrihi sallallahu alaihi wasallam wal makailul muhdasatu ba'dahu wa yajuzul kailu bi qas'atin masalan fil asahi wal waznu bil qabbat. Jika na bak barang nyan dasar pokok. Mana dasar itu, peue, atra geupeujeuet, atra geupeugah sinan. Nyan iktibar asal bak sukatan dan bak timbangan padahnya asal. Keu minyeuk kelapa sawit, nyan kalon boh sawit kan asal. Minyeuk u boh u asal. Maka minyeuk kelapa sawit na asai boh u, kalon bak boh sawit, kalon boh sawit boh asai pakriban. Minyeuk hana masa Rasulullah. Minyeuk kelapa sawit hana masa Rasulullah, hana boh sawit. Umpama. Jadi putra nyang bak boh jih sukat barangkali. Keu minyeuk pih geusukat. Meunyoe bak boh jih geutimang, minyeuk pih geutimang nyang bak asai jih. Meunyoe na bak jih bagi barang nyang hana bak Rasulullah nyang dasar, ka geuiktibar asal jih bak sukat dan bak timbangan padahnya barang. Maka dasar di ateueh peundapat qil nyoe, minyeuk simsim geusukat, sabab boh simsim watèe geupeubloe geusukat. Sedangkan minyeuk lut, minyeuk pala geutimang, sabab boh pala watèe peubloe boh geutimang. Masa Rasulullah boh simsim geusukat, boh pala geutimang. Maka watèe teujadi watèe minyeuk masa nyoe ka geucok lagèe boh. Kawan kalau dasar. Minyeuk u masa Rasulullah boh u putra. Minyeuk boh u geumileung, berarti minyeuk u. Mileung hana, kan? Asoe u. Asoe u geutimang, minyeuk pih geutimang. Minyeuk boh u sang minyeuk u. Nyan teumasok hana ju, hana geupikô asai, lama asai jih geubileung, kan? Lah kalau beurayeuk, jangan sukat. Jadi nyan dan beublah khilaf pada barang apabila na ya barang itu, apabila tidak ada ya barang itu leubeh rayeuk bentuk jih daripada kurma. Nyan nyang khilaf-khilaf nyoe 'oh kurma u miyueb. Meunyoe boh u hana dikhilaf. Meunyoe boh u ka karaya, boh apel, boh u, boh nyan tarayeuk. Nyoe nyang u miyueb hana khilaf. Bu khilaf. Geupuwoe keudeh keupada peue geucok nyang ghaleb bak gampông nyan, ataupun geutimang laju, ataupun geusukat laju, ataupun geupiléh, ataupun meunyoe na asal keumbali keupada asal. Tapi meunyoe kana kal bid, maka jika na ianya barang nyan lagèe bid, boh manok. Fal i'tibaru fihi bil wazan jazman. Ya, jadi boh manok timang, kadang sukat. Ya, bui boh manok, ya beumasalah boh manok, boh manok timang ka geubileung. Jadi, tatuka boh manok, boh manok Australia ngon boh manok gampông. Sukat aju, geubileung geutimang aju. Sikilo boh manok gampông, sikilo boh manok Australia. Aduh, masalah. Nyan teuma nyang hék teuh. Bak masalah nyan nyang hék teuh. Meunyoe boh ka hék meusalan. Meunyoe boh kayèe laén jih tasi, meunyoe boh manok kiban ni. Bah biu. Masalah bari mangat, tak ada boh. Meusigram ngon 2 gram keunan leubeh. Ka keuh hanjeuet. Nyoe hai tem sama hanjeuet. Hanjeuet peubloe ngon misil-misil. Jadi meunyoe cit boh u. Boh u hana bak Rasulullah lagi. Nyoe jinoe kiban, pakai dimangan ju sabab boh u. Jirém jih leubeh rayeuk daripada kurma. Nyoe boh sawét, nyan jeuet. Nyang beurlaku khilaf bak boh sawét ubit daripada kurma. Keumbali kalon mu, weh. Nyoe mu, mu kurma raya lom. Aneuk nyang boh sawét boh. Wa sawa'un mikyalu mu'tadu fi asri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wal makayilu muhdasatu ba'dahu. Jadi, tasukat, pokok jih geusukat. Masa dulu lah tanyong geusukat, jinoe pih tasukat. Alat sukat jih, boh alat sukat saban lagèe alat sukat masa Rasulullah, boh hana saban, nyan hana pakai, nyan hana peureulèe. Bermula bersamaan alat sukat nyang meuadat bak masa Rasulullah dan alat sukat nyang taciptakan dudoe. Ya alat sukat jih hana meucé. Meunyoe bak Rasulullah saboh sa, masa Rasulullah padum saboh sa, harôh sitimbang ngon saboh sa. Ha, jinoe saboh ploh susu, timbang ngon saboh ploh susu, cici. Jih sadum-sadum bak sukatan. Nyang peureulèe peugah, sukatan beusaban. Bak masa Rasulullah sukatan, jinoe harôh sukatan. Alat sukat jih hana meucé saban. Jeuet beda-beda. Jeuet tasukat ngon pingan. Dan contoh, beureumpok sa, jih hana sukat-sukat ngon pingan, sukat keucil. Saboh pingan. Saboh pingan takoh, mangat tadi, pingan tumpok hana kan? Hana pasoe lam pingan, siap takoh. Ataupun ngon glok ira jaroe. Wa yajuzul waznu bil qabban. Dan bolehlah oleh tatimang dengan qabban. Putra qabban. Nyang kon ie. Nyang timang merukan. Boh céng kah? Boh céng, qabban nyan boh céng. Buah céng. Keutimbangan pakai boh? Pakai nyan dah, aneuk jih pun. Sabab kan jinoe bunoe, meunyoe geutimang baroekon padé ka ngon ie. Meusti di noe ie geupeuduek blah noe. Nyang geupeuduek teuh jih blah deh. Maka, di sideh watèe geupeugah usôk kan na. Ya. Watèe geupeugah usôk. Saboh geureba ie. Nyang peue makna saboh geureba ie? Jih ka geusukat saboh geureba ie geutimang. Saboh geureba ie geupeuduek blah noe. Geupeuduek blah noe tu nyang ka seimbang ngon jih nyang keu. Ya, nyang ka sadum ngon jih. Dacing. Mizan Qabbani. Ini dacing. Timbangan pakai ukuran jih ngon aneuk-aneuk ubeut nyan. Nyang ka na 1 gram, 2 gram, 1 kilo, 2 kilo, nyang ka na. Nyan sah. Hana meucéh masa Rasulullah ketimbang ngon ie, Rasulullah ngon ie buat timbangan. Alat timbangan Rasulullah bil ma'. Geuboh ié saboh drom nyoe, saboh drom ié. Nyan peuduek saboh drom ié nyoe geuboh keudeh, apa, breueh. Nyan geucok breueh laén geuboh di beusadum ngon saboh drom ié nyoe. Nyan ka sadum timbangan kan. Timbangan gantung, timbangan kodok, timbangan dacin. Bobot dacin, dacin jenis timbangan. Keu dacin. Lagèe timbangan gantung nyan kan ngon boh geupiseuk. Geupiseuk kilo. Nyoe sikilo. Di inoe iduek bak satu iduek breueh ureueng nyan. Nyan harôh bak satu iduek breueh ureueng jéh. Nyan kapan. Nyoe timbangan ureueng beuh ngon kilo cit ngon nyan cit. Jadi, meunyoe masa Rasulullah watèe geutimang hana pakèk boh kilo céng nyan. Peue cit? Ié. Saboh geurebak ié. Nyan padum sôk. Saboh geurebak ié blah noe, saboh ié blah noe breueh. Nyan padum sôk. Jadi geutimang ngon ié, geupukong ngon ié padum. Geujeuet kheun la bil ma, kon ngon ié. Wa faraqat zakata wa salam bi ta'ayyuni adati Rasul. Bak zakeuet, dan jeuet geutimang nyan deh. Ya, kalau geupat geupeugah. Leubeh peudalam lom masalah zakeuet. Harôh geutimang ngon ié meunyoe bak peuteubiet zakeuet. Tahèk teumita céng tapeugah ié lom. Céng ié. Sabab meunyoe padé mungken ka geutimang, kadang geusukat, sabab lé geusukat meutarurah dia, na payah meunyoe atra geutimang, berarti meuh, meuh nyang geutimang. Nyan watèe tapeuteubiet zakeuet, payah timbangan jih, nyang jeuet geutimbangan meuh nyan that. Laén lagèe timbangan ngon adat Rasulullah. Taeu laén-laén masalah zakeuet. Nyang peureulèe peugah, watèe tapeubloe barang inoe, sadum-sadum timbangan, jeuet timbangan pakèk boh céng, pakèk pu, pakèk boh piseuk-piseuk nyan, nyan kaban, timbangan kaban. Pakèk boh céng piseuk-piseuk. Kan boh céng gantong-gantong, boh céng gantong-gantong, jeuet cit, sabai cit. Meunyoe kaban boh céng piseuk-piseuk. Céng kodok ngon céng gantung jih, kan boh céng piseuk-piseuk. Nyan kaban, kabani. Dacing kheun. Lam bahasa Indonesia kheun dacing, yaitu céng nyang piseuk-piseuk boh. Kan gantong boh. Nyan céng gantong boh. Céng boh u céng pu. Céng duek, céng. Hebat nyoe, céng rayeuk-rayeuk kan gantong-gantong boh cit. Peuduek boh 1 kilo. Boh 10 kilo, boh 50 kilo. Sama aja boh céng cit. Nyang kaban cit, roh lam kaban cit. Cuma boh geupiseuk ngon boh geugantong. Beda-beda. Meunyoe céng duek kan dua boh na, kan dua macam na kan? Céng duek bak ureueng meukat nyang biasa di pasa ya. Piseuk pih na, habéh piseuk 50 kilo baru tamah boh jih ya. Ha, boh pih na, piseuk pih na. Nyang kaban cit kan. Jeuet berarti. Jeuet tasukat ngon piréng, beuta hana piréng masa Rasulullah, jeuet tatimang deungon boh céng, beuta hana geupeugah boh céng masa Rasulullah. Kiban geuuko ngon ié. Ié saboh geurebak, ié saboh tima, ié saboh nyan. Wan naqdu ay dzahabu wal fiddatu madruban kana aw ghaira madrubin bin naqdi ka ta'amin bi ta'amin. Huköm peubloe naqad. Peubloe mungkin benda yang dijadikan sebagai alat tukar. Dah. khusus pirak dan meuh. Nyang ka beurlaku adat, nyang meungkon keu alat tukar pirak dan meuh. Baik na geucap ataupun hana geustempel, mana na geucap ka peugah keu nakad. Peue geukheun atra gamba bak péng nyan, ka geustempel jeuet keu péng, ka jeuet keu dinar, dirham, nyan ka madrub kheun, ka madrub kheun. Meunyoe hana madrub, lagée pirak batang, meuh batang. Nyan hana madrub. Nyan tatuka meuh ngon meuh, tatuka pirak ngon pirak, ka ta'amin bi ta'amin. Lagée tatuka makanan ngon makanan. Pakiban surah, fa in bi'a bi jinsih, meunyoe tapeubloe ngon jinéh zat, lagée tapeubloe meuh ngon meuh ataupun pirak ngon pirak, nyang geusyarat beusadum, beulangsong dan beuteurimong dalam sebelum tafaruk. Makna hulul cara akad. Ulôn peubloe meuh nyoe. Meuh nyoe. Inan dilalangkan. Jadi, lôn tuka péng nyoe. Nyoe péng nyoe. Bék lôn tuka péng 1 juta dalam timah lôn. Ngon 300 ringgit, ngon 300 ringgit dalam timah lôn lagi. Lôn tuka péng nyoe, yaitu rupiah nyoe deungon ringgit nyang na bak droe nyan. Isuk ringgit, cap duek keunoe ringgit kan. Cap tajok rupiah, cap tajok ringgit. Jadi beukai bileueng lé rupiah, beukai bileueng ringgit, lôn bayeue bileueng rupiah, nyang keu tajok. Hana meucit takabut, takabut hana meucit meunoe, jok wie jok uneuen hana. Pokok jih lam majlis qabla tafarruq. Ijok yoh gohlom taminah, tacok yoh gohlom taminah. Tapi peumeuri teutap watée peugah akad nyan beukameuri péng nyang jok geutanyoe, beukameuri péng nyang jok keu jih. Bék nyang hulul keu hal. Meunyoe hulul gantoe lam timah. Jadi meunyoe ureuëng meudagang, watée trok bak meukat kueh, kamoe ureuëng jih biasa gaya. Padahai ju contoh, pajoh kueh gob lé habéh nyan cok breueh. Hai bloe kueh keu breueh tahu. Dak na mu watée dagang ni pajoh kueh lé cok breueh. Kuyup hana péng. Kali habéh pajoh kueh duit, cok breueh. Ka kueh baladaya. Itu kadang-kadang limong boh kueh saboh bok breueh. Tiga bok breueh. Pajoh ju kueh dia habéh. Ya, jeuet. Mereka breueh, tuka breueh ngon kueh nyan memang kon jinéh, tapi takabut harus. Harus menyediakan. Cok breueh peuduek lé upat. Kecuali bila tapeugah, apabila tapeugah jih ndai wéh lôn inan mak kaki lima geutanyoe, geutanyoe taék keudeh tacok nyan gohlom pisah lah. Gohlom pisah majlis. Dalam arti, kon dalam timah pada hulul. Wa in bi'a bi ghairi jinsihi ka zahabin bi fiddatin, meunyoe tapeubloe nakad nyoe deungon kon jinéh droe, lagée tapeubloe meuh ngon pirak. Nyan jeuet leubeh kureueng, tapi nyang dua boh bunoe harôh na. Hulul dan takabut, ya, harus na. Wasyturital hulul wa takabut, ya, qabla tafarruq, dan disyaratkan hulul, yaitu beutunai dan beuserah menyerah sebelum tafarruq. Di hadis sabek karena hadis bunoe cit. Wala riba fil fulus rajihah fil asahi, dan hana jinéh riba bak péng grik nyang beurlaku lagée péng, meunan rajihah nyan nyang beurlaku lagée péng. Meunyoe timah, peureukheun. Alah. Kuningan? Meunyoe kuningan ngon kuningan, tatuka beusoe ngon beusoe, ya, nah, peue haji riba. Cok tuka beusoe péng sigoe ngon beusoe peue, beusoe bangunan. Beusoe bangunan nyang kai kokoh. Kalau leubeh beusoe bangunan nyoe, tatuka beusoe péng, sikrek ngon beusoe bangunan. Nyan jeuet, dak saboh dong beusoe bangunan, tajok sikrek beusoe péng jeuet. Beusoe ngon beusoe tatuka, nyan dak peue. Meunan cit nyang ka beurlaku, nyang ka jeuet keu péng, péng ipeugöt dari beusoe. Tapi péng nyan ka beurlaku untuk jual beli. Rajiah meunan ka jeuet beurlaku untuk péng, lagèe péng Grik nyoe ka beurlaku untuk péng. Nyan hana riba nan. Cuma hana riba, tabloe ju saboh reugam péng Grik. Péng Grik geutanyoe, tabloe saboh reugam péng Grik jih, hana jeuet riba nan. Ka beurlaku keudeh. Man péng keureutah lagèe nyan, péng keureutah ka khilaf. Péng keureutah ka khilaf. Sabab péng keureutah hana saban lagèe péng Grik, hana saban lagèe péng méuh. Péng keureutah yum na bak droe. Yum droe hana. Hah? Yum droe hana jih. Meunyoe péng méuh, yum na bak jih, yum droe pih na. Yum na bak droe, yum droe pih na. Tapi, ya, di jih, peue kheun, yum droe jih nyan ka jeuet keu barang nyang meuadat peugöt keu naqad. Jadi ka kira nyan benda mulia. Ka kira benda mulia. Jadi watèe kheun benda mulia, harga jih bak diri jih, bak zat jih. Beda deungon beusoe ngon teumaga. Nyan yum jih, antara nyan benda biasa, yum jih kon bak zat jih, kon bak diri jih, peue bak beuntuk jih. Nyang keujeuet meunyoe beuntuk bawot, laén lom yum jih. Beusoe peugöt keu kawat meuikat, laén lom yum jih. Bak beuntuk, kon bak diri jih. Meunyoe diri jih, hana beda yum jih. Meunyoe bak diri droe. Nyang brok ngon nyang brok, maksudnya hana beda. Tapi ka peugöt keu bawot ka laén lom yum jih. Meunyoe ka geupeugöt keu moto ka laén lom yum jih. Jadi, nyang keujeuet fulus. Meunyoe fulus, jeuet leubeh kureueng laju. Sabab na keubutuhan kadang ureueng nyang lagèe nyan beuntuk, nyang lagèe nyoe beuntuk geutem ba sikilo, lagèe jih beuntuk sigram. Bawot sikrek lagèe nyoe ngon saboh beureukah kawat ikat ka brok. Tapi meunyoe méuh ada dua brok, méuh han brok, barang han brok jih, ubé noe méuh ka jeuet keu incin ngon méuh nyang jeuet, nyan teutap sadum yum, beda koh peugöt sagai. Ngon koh peugöt beda. Maka ureueng meukat méuh inoe ka geukheun, di geupeubloe méuh, geubloe koh peugöt. Watèe lheueh geubloe méuh, koh peugöt. Nyan, meunyoe peubloe tamah koh peugöt jeuet. Meunyoe bloe koh kiban. Nyan nyang na hubong tu. Jadi, nyoe lôn peubloe méuh droeneuh. Simanyam sijuta ikeu, tamah koh peugöt siribèe. Ka jeuet. Hai, tamah koh peugöt, koh nyang peugöt keu jih. Watèe geubloe méuh beudôh, ka koh peugöt nyan hana. Koh peugöt nyan hana koh jih dah. Nyoe tamah beutôi, nyoe koh, nyoe koh. Jadi, mana jih padub dinan nyoe lôn bloe méuh keudroe nyoe. Sampai tapeugah koh, koh peugöt. Jih bak bloe jih koh, koh peugöt. Hana, hana, gimana koh, koh peugöt dia kata tamah. Nyang salah ureueng meukat méuh inan, bak koh, koh peugöt. Hanjeuet keu nyan. Jadi dalam arti mana jih, nyoe méuh nyoe ilôn hana lôn kira ka jeuet keu incin lôn bloe bak droeneuh. Lôn kira lôn bloe méuh batang. Jadi bunoe kon koh, koh peugöt, ya, bèk koh, koh peugöt. Mana jih yum méuh batang inoe sijuta teungoh. Aku lôn bloe bak droeneuh sijuta peuet. Sabab lôn peubloe ilôn sijuta teungoh. Balek balok sireutôh. Ya jeuet. Bèk nyoe lôn bloe méuh, berarti méuh padum nyoe? Sijuta teungoh. Bloe sijuta teungoh, bloe sijuta teungoh. Teuma meunyoe lôn bloe ilôn, koh, koh peugöt sireutôh, jeuet sijuta peuet. Jadi bloe bak lôn, tamah koh peugöt sireutôh, jeuet sijuta nam. Ya, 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 itu lah. Gimana bak ureueng kamu itu? Gimana cara? Ji bisa cara bupah ju. Lagèe na tabloe, beugoe pukon koh peugöt. Meu 1,5 juta. Memang mungkin lôn bloe 1,5 juta, lôn bloe 1,5 juta, hana mungkin. Jadi lôn bloe, siapa ju? Kau pun dah koh peugöt gob. Jadi meunyoe bak péng grik nyan hana riba, hana bak péng grik. Péng keureutah yum bak droe hana, yum droe hana. Jadi peue tamat jinoe? Meunyoe kheun Syarwani, péng keureutah kon harta. Harta, nyang kheun harta na bak dati jih na yum. Péng keureutah bak keusepakatan. Bak keusepakatan, peue keusepakatan nanggroe. Jadi ka tapeugöt rapat, ka tamusyawarah, ka tapeuduek DPR, peugöt péng nyoe, peugöt tu. Peue makna jih? Nyoe keureutah dan cetak lagèe nyoe, di nyoe yum, keusepakatan. Bila nanggroe reuloh, péng hana lé, keureutah nyan hana lé yum. Hana berlaku. Sehingga hana berlaku. Lagèe inflasi péng Indonesia jameun mah. Di masa Soekarno. Meunyoe ureueng kaya meuruk-ruk péng watèe geujak. Hana lé yum péng. Hai inoe péng 1000 hana yum 100 rupiah péng. Jadi na tanyoe péng 20, padum 20 juta péng, kan? Yum 20 ribèe. Maka, na peue tambah, saboh manok tambah 50 ribèe, pih haba 50 juta, kan? Payah. Kan, beutôi tambah péng, kan, ka payah tambah jih, peue kheun tambah pasukan. Saboh manok 50 ribèe saboh yum. 50 ribèe, nyang yum jinoe péng, 50 juta, 50 ribèe, berarti nyan tambah nyan meusijuta, payah haba saboh miliar péng. Ka hék tambah péng. Jadi sama dengan kada. Hana yum péng. Watèe ka gadôh keusepakatan, gadôh hareuga. Jadi kon hareuga bak diri jih, maka péng nyan kon harta. Jadi meunyoe nyan kon harta, pane riba. Tidak tatuka pih hana teupeu-peu riba. Tuka ju 1 juta ngon 100 ribèe riba, tapi kon harta habéh buet. Teutapi watèe kalon péng nyan jibeurlaku pasaran lagèe meu, na pasaran droe. Maka péng nyan geukira naqad. Peue makna kira-kira lagèe huköm meu. Huköm meu. Maka watèe kira huköm meu, berarti tamiliki péng lé geutanyoe lagèe tamiliki bon meu. Maka meunyoe huköm meu bak péng keureutah, berarti ka beurlaku riba. Jadi, nyang ihtiyat, hanjeuet tuka peue, hanjeuet tapeulibèh, dan beurlaku riba, dan bila takeubah, wajéb zakeuet. Keucuali bila takeubah péng aneuk yatim, nyan bèk tapeuzakeuet. Sabab tadong bagi bak peundapat nyang meuuntungkan aneuk yatim. Sabab péng aneuk yatim, bila takeubah péng aneuk yatim, bila tapeuzakeuet, ka hasé pajoh keudroe lé. Sehingga péng aneuk yatim 15 juta, duit pajoh jak beuet. Macam tu nyoe tapeuzakeuet lé, pajoh keu jih, kureueng laju. Maka watèe ka khilaf lagèe nyan, nyang ihtiyat meunyoe atra aneuk yatim, tadong bak peundapat hana lagèe zakeuet. Wajéb. Nyang hana wajéb, beuh pakèk. Beuh pakèk, kadar pakèk ni. Kadar pakèk padum, 100 manyam, 200 manyam, daerah tanyoe. Ada hana geupakèk. Keurencana geubloe geupakèk sabab. Tapi hana meusigoe geupakèk tu. Geujak inoe geupakèk inoe jaroe. Geujak sigoe geupakèk inci, geupakèk nyoe, geupakèk jih. Hai lé gob lé macam meu gob nyan. Nyoe sigoe ju pakèk, hai geujak tu kan. Bak uruf, bak uruf. Kai kheun lé uruf meulebihi, ya. Nyan di nan tapakèk beuh ka. Ka peue kheun, ka meulewat batas, ka lewat batas kheun, nyan nyang lewat nyan ka wajéb zakeuet meunyoe keubah. Hana geutakok, hana geutakok ukuran deh, bak uruf kheun. Hana, hana bukan. Bahkan na daerah Watèe tanyong di nam, nyoe daerah kamoe kheun rab sikilo. 800 gram. Daerah gobnyan sama meunan. Hai ureueng bina raya keunan. Meunyoe binan meuh bak ureueng geutanyoe, ka reubah watèe geujak. Nyang keuh hana bak ureueng daerah geutanyoe. Daerah geutanyoe teuka ilôn, 50 macam. Watèe 50 macam nyan ka leubeh, dan ka ilèe ureueng. Dan ibarat kitab na sikilo. Sikilo. Fayajuzu bai'u ba'dhiha bi ba'dhin mutafadhilan wa ila ajalin. Nah. Jeuet peubloe fulus seubahagian jih deungon seubahagian laén leubeh kureueng. Péng Grik 500 rupiah ngon péng Grik 5 juta, 50 ribèe meusti na ipeugöt. Péng dari nyan, dari peue keuh, dari teumbaga nyang 50 ribèe ayue. Péng Grik dari sinoe. Nyan jeuet tatuka. Cuma nyang inan na beda bacut. Péng. Oh, peugah, meunyoe fulus nyoe, fulus, watèe peugah fulus di Arab, nyan ukoran jih sadum ngon hareuga péng. Sadum ngon hareuga péng. Watèe geupeugöt nyan, ukoran jih sadum ngon hareuga péng. Miseue jih, teumaga nyan hareuga jih 500 rupiah. Nyan geupeugöt 500. Hareuga teumaga nyan 1000, geupeugöt 1000. Ya. Hareuga pasaran teumaga nyan 1000, geupeugöt 1000. Maka tatkala ka jeuet keu péng nyan, tacok yuem droe pih jeuet, tacok yuem beurlaku pih jeuet, kheun yuem rajiah, yuem beurlaku keu péng, bak saban. Tapi tatkala na itreun, kan na itreun, kan na itreun pasaran droe, na itreun teumaga, yuem teumaga, kan? Nyan meunyoe rajiah lagèe sot. Meunyoe rajiah lagèe sot. Tapi meunyoe yuem droe ka laén, nyan kan ka bak beda. Maka sinoe keuh jeuet tuka Teungku. Ya, jeuet tuka leubeh kureueng. Kadang-kadang ureueng hana geupiké cap nyan. Nyang penting yuem droe padum. Maka sinan jeuet leubeh kureueng. Tapi meunyoe meuh hana. Walaupun leubeh dari jih, tapi bak hareuga diri jih sika kheun naqdun, ya, watèe kheun naqdun nyan mulia. Cit barang tuka-tuka ngon tukar, ngon alat tukar. Adapun teumaga, beusoe nyoe geupakèk untuk bangunan jih. Watèe geupakèk keu alat tuka, maka hana saban lagèe meuh. Jadi, tacok keusimpulan, meunyoe rupiah keureutah, péng rupiah keureutah nyoe adalah taboh zakeuet bila takeubah dan jeuet keu riba bila tameutuka-tuka. Tameutuka-tuka. Harus beusadum-sadum dan jeuet leubeh kureueng. Kadar meuh cit. Kadar meuh cit, Pak. Sabab jih ka geuhareuga keu meuh, Pak. Jih ka geuhareuga keu meuh. Meunyoe inoe 3 juta, berarti meunyoe 32 manyam meuh. 32 manyam meuh. Terus sakét, ya. Dia ko. Bak 100 juta. 100 juta. Ti. Terus zakeuet ureueng kat keudè, beuna péng 100 juta teuh. Dan hareuga barang 100 juta teuh. Yo, roh jih 50, sabab sijuta teungoh yum bu. Beutôi. Hana, hana. Nyan inan tanda kuat, pendapat kuat, péng hana yum, teman-teman. Tinggai lôn roh jih telepon lôn jak beuet, yum beuet 3000. Thôn 72, 72. Engkau ya haji, nek jak haji nyan, 300.000. 100 macam apa? 100 macam, 300.000 kok ya haji. Ya haji kapai. Ini Sabang. 300.000. Ini 100 macam apa? Nyan na un 25 rupiah dah saya péng. Berarti jinoe padum kali lipat ka? Ka hana treb mantong, mantong umu, dari mantong umu lôn hana treb. 73 berarti. Eh? Tajak haji kah? Keu kali. Jalan derajat haji ka murah, ka masalah jih. Lagèe kitab cit. Ya, kitab masa nyan payah hai tabloe kitab. Dan nyan ingat lôn watèe nyan ka saboh kaméng si tabloe kitab-kitab nyan. Saboh kaméng. Ya, awai lom kan saboh keubeue. Kitab fikah nyan mahali saboh keubeue. Nyang keuh hajib bunoe, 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 bunoe. 500 ribèe, 500 ribèe. Tajok péng 500 ribèe, tacok péng gobnyan 500 ribèe. Tajok 50 ribèe teuk koh tuka. Koh jak bak bank. Bèk peubloe péng keu péng. Bèk dua pun acara. Sebenarnya dua pun acara. Lagèe bunoe breuh ramus tatuka ngon breuh raskin. Tengok kok jai ka breuh raskin bantuan ureueng. Hawa tapajoh breuh ramus saré. Taba saré breuh raskin tatuka ngon breuh ramus saré ibi. Hai ibi ka. Kiban secara tacok keunan taba nyoe padum bak breuh raskin breuh saré breuh ramus. Ramus saré breuh raskin saré breuh ramus. Taba nyoe saré breuh raskin. Tapi bèk tatuka breuh ngon breuh. Tapeubloe breuh raskin geutanyoe nyan. Oh. Ka geubloe, lé tacok péng nyan tabloe breuh jih. Lagèe lôn peugah lagèe Rasulullah. Ka lagèe peurunoe lé Rasulullah. Nyan bèk ka tuka kurma, ka kurma. Jaweueb ka balek keudeh. Kiban Rasulullah peubloe kurma droe teuh. Nyan cok yum kurma teuh, peubloe kurma gobnyan. Nyan meunan cit. Lôn peugah sabe na, cit sinoe sinan lôn peugah kadang meuh. Meuh subang aneuk miet, subang ma aneuk miet, nyang ka cék pinyok-pinyok jih duek kan. Ya. Taba yue saboh reugam. Di na 15 manyam. Ataupun na limong manyam, ya kan? Tak ada di manyam-manyam, na 1 gram, na 2 gram nyoe jih duek kabeh cék-cék bagi pakai lé. Ya. Ada dua manyam sigi. Nyan umat droe keudeh, meunyoe tatuka, simanyam kadang, simanyam cit leubeh. Maka bèk tatuka dua manyam ngon simanyam. Dah meunyoe tatuka ngon simanyam ngon dua manyam, hana kalon ciep, hana kalon goh, hana kalon goh, pokok jih volume jih sa nukleh, tatuka, cuma tuka ka hareuem. Kiban jih, tapeubloe jih umpama nyan. Keu ureueng nyan, ureueng nyan banyak tabloe teuk jih tu. Ho muhallil jih, muhallil bak péng. Kiban? Ibloe. Ya, ya, banyak janji dah mula tu, Pak. Harta peubloe. Jadi, bèk tabloe, tabloe beusadum-sadum. Nyan tajok leubeh keu koh nyang peugah bak gobnyan, koh saboh tapeutôh. Jok, jok laén. Haji ya, haji. Ya. Harta, harta belum. Sabab pakon? Sabab nyan keu koh jak bak bank pun koh sideungoe. Sabab meunyoe 50, oh, 50 putôh sabé sadum. Sabé sadum. Ya sadum bai tuka cit, tak payah tuka cit, tak payah cit. Ya. Tatuka bak bank. Dan jih péng brok jok u bank. Cuma nyan peubloe keu gobnyan, yue jak bak bank gobnyan, lagèe haba bunoe. Tatuka péng bicah nyan, teumeulaloe bak bank na, péng bicah nyan tatuka na tanyoe. Man na tajak bak bank, tajok koh tuka, meunan cit. Ya, jok tuka ilèe 50, 50, nyan tajok ju. Hana mungken trok 20 ribèe. Ha, tajok 5 ribèe, meunan koh jak bak bank gobnyan. Ya, meusti teungoh koh 20 ribèe ju 30 ribèe, tapi jak keudroe bak bank. Bak keutip dah. Simanyam, bro. 45 manyam, 44 manyam. Nah, ya, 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 ya. Kan. Ijok laén, itamah péng. Ka ijok manyam, ijok nyoe, itamah péng. Dalam arti peuet manyam meuh gobnyan. Peuet manyam meuh gobnyan dituka ngon limong manyam meuh nyoe, itamah péng. Hanya teurai. Oh. Nyang keu saban arti sadum-sadum buka ya kan? Nyang simanyam meuh ka sadum kan? Meuh ka nyan limong manyam. Geuneuk peubloe simanyam. Cuma takoh. Ka hana takoh. Sama geutuka meuh limong manyam gobnyan ngon meuh limong manyam bak ureueng jéh tamah péng. Ayo. Nyan meunyoe péng nyan dasar peundapat bunoe meuh, meuh cit. Geumat keu meuh. Nyan jeuet, tapi meunyoe péng nyan dasar bunoe han jeuet. Bagaimana jih peubloe aju limong manyam? Peubloe aju beuh gobnyan limong manyam, oh nyan bloe peuet manyam. Kamoe ka? Miseue bunoe simanyam. Nyoe simanyam nyang geuneuk peubloe, ka hana jeuet keukoh. Ha, peubloe limong manyam, bloe laén limong manyam, peuet manyam, hana jeuet tuka, nyan tamah péng. Ka dua peuet barang. Hana masalah, hana masalah lé, sabab tamah péng ka hana sadum lé. Maka tapeubloe aju meuh geutanyoe peuet manyam. Miseue jih geuneuk bloe meuh tanyoe simanyam. Geubloe meuh tanyoe simanyam 3 juta. Geujok keu geutanyoe peuet manyam, ha? Tajok limong manyam gobnyan, geujok keu geutanyoe peuet manyam. Geujok péng 3 juta. Nyoe tabloe aju limong manyam gobnyan 15 juta. Tabloe aju 15, tabloe aju meuh limong manyam 15 juta. Tabloe meuh gobnyan 12 juta lhèe manyam. Berarti kan 3 juta ngon peuet manyam teuh geutanyoe. Ban cara jih lagèe beda. Ubat kan? Jadi, bila tajok ju peuet manyam, jok peuet manyam keunoe, hana ka lagèe nyan peugah akad. Nyang hana peugah akad kan hana tu'oh bloe. Nyang hana peugah akad hana tu'oh bloe lé. Hana meumasalah nyang tuka meuh peuet manyam ngon limong manyam. Walaupun itôb ngon péng. Sabab péng nyoe hana lé masalah, hana sesuai that lé sabab harga laén jih. Walau teuma ateueh meuh hana sadum harga jih. Jadi cara jih, meunyoe geuneuk bloe meuh geutanyoe 3 juta deungon harga simanyam, kemudian icok meuh geutanyoe limong manyam, ijih meuh geutanyoe ijok peuet manyam, nyan tapeubloe aju, lôn peugah akad meuh nyoe lôn peubloe keudroe deungon harga 15 juta. Lôn bloe meuh bak droe deungon harga 12 juta. Ha, bloe bak meuh bak jih harga 12 juta. Berarti tanyoe sama dengan peuet manyam meuh 3 juta péng jih kan? Ha, ka saban. Nyang keu lagèe bunoe peugah. Tuka aju breuh ngon breuh jeuet. Nama hana sadum. Kiban cit peubloe breuh geutanyoe keudeh, ureueng nyan bloe breuh jih geutanyoe. Walau ba'a ta'aman au naqdan bi jinsihi jizafan bi kasril jimi takhminan ay hirzan li tasawi lam yasihhal bai'u wa in kharaja sawa'an. Kalau ipeubloe makanan ataupun naqdan deungon peue ipeubloe deungon jih-jih jizafan, jizafan hana pas patokan. Secara jikira-kira jizafan takhminan. Na oh na. Na oh. Kalau ipeubloe makanan ataupun timbungan tanpa ukuran, hal keadaan jitakhmin. Meunoe, nyan jizafan hana peugah ukuran, hana sipat, hana timang, hana peue. Hana timang, hana sukat, kan sipat, peue sipat bak makanan. Hana timang, hana sukat. Nyang mana jih? Kiban cit takhminan secara ura-ura. Arti jih hirzan litasawi. Mana takhminan, jiura-ura untuk bersamaan, hana pasti sama. Nyan hana sah bloe peubloe. Takhminan nyan untuk peulara mangat sadum. Di ura-ura mantong nyoe makanan nyoe, ngon makanan jih sadum. Hana itukat, hana ibu. Sadum. Nyan hana sah bloe. Hana sah peubloe. Maka saboh tumpôk udeueng deungon saboh tumpôk udeueng hana sah, sabab tumpôk nyan jih hana tasukat dan hana tatimang. Tumpôk hana sukat, hana tatimang. Wa in kharaja sawa'an, walaupun tatimang tu ka sadu. Watèe tatimang ka sah. Tuka saboh tumpôk, saboh tumpôk, han sah. Walaupun na ura-ura untuk taharap bersamaan, ya han sah cit. Walaupun treuk nyata biet-biet ka sadu. Watèe tatimang ka sah, ka sadu. Maka lil jahli bi masalah halal bai', karena hana tateupeue na sadum watèe tapeubloe. Tapi wa bai'u bi ghairi jinsihi jizafan yasihu wa illa matasawa, wa illa matasawaya. Dan tapeubloe nyang kon jinéh ngon jinéh seucara taura-ura, ura-ura untuk bersamaan, nyoe sah walaupun treuk teujadi hana sama. Udeueng tapeubloe ngon kok ciri. Udeueng kok ciri ka laén jinéh. Beda, eungkot pu, eungkot jinéh eungkot saboh. Udeueng laén. Bèk eungkot ciri. Nyoe di zaman pun eungkot. Gandom ngon breuh ngon gandom. Saboh tumpôk breuh ngon saboh tumpôk gandom. Taura-ura. Taura-ura untuk tapeulara mangat sama. Nyoe sang ka paih, nyoe ka sadum. Gandom ngon nyoe ka sadum. Nyan sah. Walaupun nyata hana sama tu. Sabab pakon? Sabab ada hana sama pih sah jih. Nyoe laén-laén jinéh ada hana sama pih, ada hana sama-sama pih sah. Jadi meunyoe droe sabe droe taura-urakan bersamaan, nyata pun sama han sah. Tapi meunyoe laén-laén jinéh taura-ura bersamaan, walau nyata hana sama sah. Ya, beda. Breuh ngon breuh. Taura-ura watèe tatumpôk. Hana tasukat, hana tatimang. Nyang walau ka taura-ura untuk tapeulara bagi bersamaan, hana sah. Walaupun nyata jih watèe tatimang, watèe tasukat ka sah, ka sadum. Breuh ngon gandom, laén-laén jinéh. Taura-ura tapeubloe sadum-sadum tan. Nyan sah peubloe walaupun nyata jih treuk hana sadum. Walaupun bak taura-ura sadum. Bak taura-ura ka sadum. Watèe nyata ka hana sadum sah cit. Sabab pakon? Sabab breuh ngon gandom laén-laén jinéh. Ada hana sadum, hana peue-peue. Ura-ura jeuet kait. Ura-ura untuk peulara bersamaan. Nanti sama, hana masalah jih. Mentang-mentang ura-ura. Ura-ura hana selisih jeuet. Walau ba'u hadhihi sumrah bitilkal mukayalah. Ai kailan bi kailin. Au hadhihi darahima bitilkal muwazanah. Fa in kailan au waznan wa kharajata sawa'un sahal bai'u wa illa lam yasiha ala lasahi wa ala sani yasihu fil kabirati biqadri ma yuqabilu saghirah wa lil musytaril kabirati khiyaru fi dzalika annahu sallallahu alaihi wasallam su'ila an bai'i rutab bitamar faqala ayanqusu rutab idza yabisa faqala na'am fanaha an dzalika. Rawahu Tirmizi wa ghairuhu wa sahu fihi isyaratan ila anna masalah tu'tabaru indal jafaf wa ulhiqa birutab fima dzukira tariyul lahmi fala yuba'u bitarihi wala biqadrihi min jinsihi wa yuba'u biqadrihi bila azmin wala milhin yadhharu fil wazni. Jikalau jipeubloe ianya seorang akannya makanan, kalau jipeubloe seorang akannya si musytari akan ini tumpuk, akan ini tumpuk. Jipeubloe lé si bai' akannya si musytari akan peue jipeubloe akan ini tumpuk dengan tumpuk demikian. Mukayalatan, hal keadaan sukat tasukat. Jadi kailan bi kailin. Itu tasukat siaré dengan siaré. Ataupun ini dirham dengan demikian dirham secara muwazanah, secara timbang minat timbang. Nyan فإن كال, nyan فإن كال أو وزن. Nyang keu, kan kailan, فإن كيلا di dalam kitab tu. فإن كال, كال, فإن كال أو وزن وخرجتا. Apa tu كلا je. كلا أو وزن. Nyang tuléh kailan, ni kailan dah. كال alih ya. Alih ya. Ha. Maka jika naik sukat oleh keduanya ataupun timang oleh keduanya dan nyatalah keduanya satu, sahlah bloe. وإلا meuhana sukat, hana sah bloe. Meunoe keu nyoe tumpôk nyoe, tabloe ngon tumpôk nyan ju, tapi secara tasukat tu. Nyang sadu meunan tacok, nyang leubeh, nyang leubeh. Nyang leubeh ata droe sabalangkang, po keudroe talangkeh. Nyang leubeh ata droe, po keudroe talangkeh. Pokok jih, nyoe tumpôk nyoe ngon tumpôk nyan tatuka, tapi cara jih tasukat ataupun cara jih tatimang. Ha, meunyoe bak breuh sukat, meunyoe bak dirham timang. Nyan beutafsir surah, meunyoe na sukat nyan nyata jih sadu, baru sah. Ya, meunyoe hana isukat ataupun isukat tapi nyata jih hana sadum, ya han sah. Cuma apabila nyata jih hana sadum beutreuk, nyang jeuet icok nyang leubeh, ya berarti kayém meunyoe icok leubeh. Meunoe cerita. Berarti bloe bunoe han sah, bloe laén. Hai kan dia sukat. Lagi mah bloe laén, sadum-sadum meunan bloe. Kaku. Nyang 5 gharé ata lôn, peubloe keudroe, 5 gharé ata droe, peubloe laén. Peubloe bunoe hana sah, sabab tumpôk nyoe ngon tumpôk jih kali tapeubloe. Tumpôk nyoe peubloe ngon tumpôk jih deungon cara sukat. Watée tasukat ka hana sadum, han sah. Watée sukat hana sadum. Meunyoe han sah kiban jih, jih peubloe, peubloe jih. Kiban cara peubloe, nyang tan sukat ka sadum-sadum nyan, peubloe laén teuma. Nyang 5 gharé ata lôn nyan, 5 gharé ata droe, tapeubloe ata dua, ata ka jeuet. Ya, tapuléh. Nyang leubeh takot. Sama deungon peubloe bunoe han sah ju. Watée cok nyang leubeh han sah. Sabab kali tangkat tumpôk nyoe ngon tumpôk jéh beusadum timbangan. Jinoe nyata hana sadum. Beusadum sukatan nyata hana sadum. Jadi meunyoe tapeubloe saboh tumpôk ngon saboh tumpôk, bila tasyaratkan sadum timbangan ataupun sadum sukatan, bak nyang geusukat, sadum timbangan bak nyang geutimang, nyoe bila nyata sadum sah, meunyoe nyata hana sadum han sah, watée lheueh tasukat. وعلى الثاني يصح في الكبيرة بقدر ما يقابل الصغيرة. Pendapat yang kedua, sah bak tumpôk nyang rayeuk deungon kadar jimukabalah akan tumpôk nyang ubeut. Man tasukat bunoe, nyoe siaré, nyoe 5 aré, jéh lima, jéh 6 aré. Nyoe bak 6 aré nyoe sah ngon 5 aré jéh. Nyan pendapat sani. Nyoe pendapat muktamad han sah ju bunoe. Sabab pakon? Sabab nyang tapeubloe tumpôk nyoe ngon tumpôk jéh ka hana sadum, han sah. Ya, hana geujak kisek, dia geujak peusah bak nyang sadum. Tapi pendapat sani sah bak nyang sadum mantong. Berarti 5 aré ngon 5 aré nyoe sah. Jadi siaré ureuëng rayeuk geucok pulang tu. Nyan pendapat sah, pendapat sani. Ya. Tapi ولمستبيع الكبيرة خيار. Bagi ureuëng nyang po tumpôk leubeh nyoe, jeuet geupiléh. Berarti seubot khiyar bagi gobnyan. Ilôn hai po-po lé siaré, po-po mandum nyoe, hana jadi bloe. Jeuet keu gobnyan.